blisko, znači mi se tek sad mentalno pripremamo za put koji će biti, sad da vidimo kakav nam je život prije i poslije puta. Koji su planovi? Planovi? Budovanje, to ono što ne smije Matija znati, to neću na vidu dokumentovati, ali bit će. Sam bez šram. Znači, dragi Deniče, došli smo nakon čitavog dana vožnje, još uvijek zapravo nismo došli, znači tek smo došli do Neuma, za Dubrovnik još sat vremena. Gustice nas bole, obraz nas bole, kosa nas srbi, hrane nemamo, ne znamo šta ću jesti, samo vode imamo. To je to. Ali se isplatilo, dragi Deniče. Znači, bilo je top. Top smo jeli si burgere u Zenici, nisi nikad bio u Zenici? U Zenici nisam bio sam veoma dobre hamburgere. Kaj su nam planovi za večeras? Pa večeras je plan smjestiti se u Dubrovniku, otići u stari grad i gledat UFC. FNC, Srbiju, Formulu i to je to. Da. Sve znači večeras. Ali smo na prelijepom mjestu, snimim tamo mjesto. Kakva je kamera? Joj, kako dobra kamera, Bog te bio. Ovo je toliko džigova kamera. Dragi Deniče, evo nas u Dubrovniku, starom gradu. Današnja misija je završena ukupno 600 km koje smo junački izbili. Nema veze, bit ćemo kasnije. Uglavnom, turneja se nastavlja, plan je da sad idemo hard rock, nešto pojest, ne? I uzeli smo hrane za sutra za trajekt, pa ćemo vidjeti. Ej, znaš šta piše za gin and tonic? Ej, snimaj ovo. Šta? Evo, snimaš? Snimam. Znaš šta piše za gin and tonic? Kaže, gin and tonic is just what the doctor ordered. Opa, to je to. Znači moje? Dragi Deniče, znači evo nas drugi dan u Dubrovniku, posljednji, jel? Sad je plan trajekt i onda idemo u Bari, navečer neka doći onda Matera, jel Matera ili Maltera? Matir ti, više Matir ti. Dobro, to je samo znači dozvoljeno zato što mi je on otac, znači da nije otac, morao bi ostati u Dubrovniku. Sad sam gledao nekakve krebarija smještaj neki sa dočkom, dobro nije loše.
68 eura. Ostavimo stvari i možemo ići u bari na večeru, možemo ići u Matiru. Najbolje je ostati u Matiru ako ćemo već na večer doći. Koliko ima do Matira? Treba sat vremena je nešto. Nije ništa preko. Nije ništa preko. Mislim da je bolje kako se zove smjestit se, ostav stvari i onda ići malo bar, isto nije loš, ali možemo u Matiru na večeru. Hoćemo, no? Pa dobro, predaleko je Matira da idemo ako ćemo doći 2-8 dana. Meni se isto ne vozi. Ako ćemo isto. Pa jes, uvijek ovdje dok se radiš, bolje sutra iskoristiti. Sutra pa ne spavati dosta danas. Gdje smo mogli. To je to, dragi Dinić. Imate što da kažete. Dragi Dinić, evo. Bit će ovo dosta naziv. Ljudi, ne znam da logiramo, opa! Gdje smo postavili se? Čuje mene ova kamera, čuje ja? Znači, ovo je bivši grad Sicilije. Ovo je ono gdje je tamo most. Evo nas na putu prema bariju. Gledamo gdje smo naprijed. Poleti sokole. Imamo još nekih 7 sati vožnje otprilike. Sad smo imali nekak competition. Razvalio sam ga u pucačni. Još uvijek plače zato iza kamere, ali nema veze, ajde. I da li će nešto dodati? Nema veze, čuje se na mikrofon sve. Da, za sad je uzbudljivo putovanje. Jeli smo, pa ćemo vidjeti. Možda sad ospavamo malo, a? Vidjet ćemo. Opa! Nemoj. Ja snimio se. Da vidimo ko će. Dragi Dinić, evo nas, dolazimo. Tu imamo iskrcavanje. Ne znam opet gdje nam je mikrofon. Aha, dobro, staće. Neće. Ovo se treći dan putovanja po Italiji. Leđa nas boli. Sad ne znam da li njega je leđa boli, ali znam da mene leđa boli. Sinoć smo gledali sve moguće sportove na svijetu, a danas je plan da idemo do Matere, pa gdje spavamo? Ne znam, vidit ćemo sad Matere na jednoj strani, prolazimo na drugi kraj Čizmi prema Salernu, Amalfi Coast, vjerojatno u Sorrentu. To je to. I zadatak nam je naći Lidl, tako. Da, danas ide. Nudli, supa. Danas su food pit stop. Pit stop. Jesmo ga, znači... Padac izvještavat ćemo u toku. Dragi Dinić, evo nas, pravimo faro alla mediterrijana gusto pasta. Uz ovo ćemo servirati bifteke, normalno uz kanelone, da. To. Mucho bene, sushi imamo box, tako da ovo će biti top. Malo ćemo
I sada mala tajna, uvijek ulijte malo maslinovog ulja. Kako je ovo? Da. Stavimo. Snimamo, dragi neće. Junior reži luk tamo. Kako? Mucho bien. Nije to španjolski. Vamos muchos generos. Ovo će biti top. Ovo je dnevnič. I? Kakav je? Obrok. Obrok pobjednika. Ne možeš ti, gledaj. Dosadno uputovanje. 100% je. Ne, možda. Budemo se u film pojesak. Obrok s tim. Focaccia, meso. Luk, paradajz. Top. Meso. I normalno, kafa. Tu se grije. Evo nas. Otprilike smo se, izgubili smo se negdje u Materi, tražimo izlaz, da nam je bilo gdje. Ovdje nema Google mapa, ali možeš upata ne. Nema ovdje ništa. Stare rimske mape da izašli iz ovdje. Vidi ovo, gdje je sad? Samo kompas možeš dati. Znaš šta? To je... Spremno snimati, jesi? A, jesam sam. Dragi Niliće, ko će? Ohoho, koja greška. Gojal. Ko će spremno? Jesi, izvolite. Ja ću. Znači, ovo ne znam se da li je najbolji grad i najgori grad je do sada. Znači, preporučen nam je Prelije. Jes, posjetili smo postojbinu civilizaciju u Evropi iz doba paleolita, Materu, koja je u doba Rimljana smatrana gradom kuge. Ljudi su živjeli u pećinama ovdje. Otprilike kako je koje doba dolazilo, tako su nadograđivali. Prelijepo, nešto što treba posjetiti barem jednom u životu. Zaključili smo da njima u pećinama je bilo prelije. Pećinama je hladno, ko klimu, prirodan. Da. Mogu misliti kako meso suši. Da, koje je meso, dobro. Da, tu ništa tako. A? Za njih je prelije. Da. Ono što je fascinantno, ljudi imaju toliko tih starih zgrada, još nigdje nisam klime vidio. Kod nas bi to sad našikali klima, navacali bi. Strašno, prelijepo, stvarno, Matera, živio. Kod nas kuća Ive Andrića ima. Jest, kuća Ive Andrića. To je to. Ovo je nešto poput Vukosavaca. Da. Ovdje da izgubimo Darija ne bi ga ni tražili. Znači nema šanse. I ovdje vidio da je on njihov tamo. Italijan, duga kosa. Došli mi sljedeći godine i Dario ovako cigaru u ruci. Malo smo tužni, ali ona je to više zbog ovog Francesco, pošto je jučer bio 12. Ali dobro, ajde. 12, 7. Što se tiče nastavka puta, idemo sad dalje, znači prelazimo Čizmu, idemo na obale Amalfija i to će biti top tura. I čao. Ja da krenem. Još ti. Ajde, ja ću vam prošli put. Dragi Niliće, koji je ovo dan? 5. dan. 4. dan. Još uvijek smo u Sarantina, tako nešto se Sorrento. Znači, još uvijek smo u Sorrentu, idemo na Amalfi, ko sada? Napolje po ovi Pompeji, sad šta praviš? Pa Amalfi Coast, pa sam našao neku prečicu, to će biti vrlo zanimljivo. Sa nekim viewpointom, hoću da pustim malo dron
i onda idemo po Pompeji. Sad tu ima opcija da idemo na vezu, a ima nešto pješarstva, pa ćemo kurimo došli. Možda mi dođemo do tog dijela i pustimo dron gore. I moramo vidjeti sve šta je u Napulju. Šta smo sinoć radili? Sinoć smo jeli Top. veoma jak. Mislim da je najbolja da sad. Dobro večera. Da smo se izgubili. Tato se zaboravio. Kupili smo se, znači... Sad treba da smo hodali malo da crknemo. Mi smo obišli naš stan jedno 10 puta, nismo ga skontali. I to je bilo sad nepredviđene okolnosti, šećer počeo padat, ja sam već gledao imali gdje kakav restoran šećera da ne kupim. Uglavnom, našli smo i obradovali se, večer je bila dobra. Spavali ko ljudi. Eto pa se čujemo sa Amalfi Coast. Dragi dnevniče, evo nas izlazimo iz nekog restorana. Arrivederci. Thank you. Najbolja hrana koju smo probali do sad. Znači, Čita u Italiji najbolja hrana. Da. To su kao homemade ravioli sa pestom i fresh calamari. Ne znam s čim je ono još bilo. Ja sam s medom nešto i sam. Kako je dobro bilo. Znači, ovo je za sad restoran broj 1. Highlight, znači morat ćemo ostati recenzije top. Sad nastavljamo put prema Pompejima, pa ćemo vidjeti šta i kako. Eto. I, kreni. Ja, dragi inače, ovo je drugi put naš da krećemo, ne vezi. Pompejima smo, navozali smo se, Jesmo. navozali. I sad ćemo da vidimo Pompeje. Zanimljiva priča kako je to nekad pod erupcijom Vezuva. Svi su stradali u jednoj noći. Vratno ugljen monoksid, pa onda ih je spržilo. Ali hajde opet da vidimo ta spržena tijela. Pa se javlja. Jeste. Za prvu intervenciju dobili sam 30% glukozu. Mario je pao šećer, išli smo i 2 puta su ga boli u lancetu, da, i tražili su da mu uključi znači dosta više stačan. 5% glukozilog glukagon, trebao sam te pustiti. Ništa to, znači, da ste privezao ne više dole, izašao iz Italije i rekao, možete free late. Otvoramo 30% glukozu. Dragi dnevniče, evo nas u srcu Italije, u Napulju. Znači, Napulj jedno prelijepo mjesto. Idemo sad obilazak nekakvih kulturnih znamenitosti, po čemu je Napulj poznat. Prvo, po čemu je poznat, najstarija pizzerija na svijetu. Idemo u
La Michelle, tu je napravljena 1883. prva pizzerija, kad je slučajno za Mariju Antonetu ostalo neko tijeste i posuli slično i kao kod kuće, znači ono što ostane to i napravi samo postalo poznato. Uglavnom, napun vrvi životom, Previše ljudi, previše. Ovo nije Italija, ovo je resto, znači skroz. To je gore od nas. Da. Sad ćemo naći La Michelle. Greš ja, dragi neče, opet vlog iz Napulja. Jeli smo najpoznatiju pizzu na svijetu. Bila najpoznatija nego prva pizza na svijetu, sad je najpoznatija, to ne znam. Šta smo još radili, vidjeli smo svašta, ne sjećam se imena, ničega. Španjolsku četvrt, Piazza di Reale, Napoli. Neku Maradonu. Da, to je. Maradonu zapravo viđamo svugdje. Mislim da ga znam ovako. Ko da sam Maradona smo na ti. Znači, to... Još nam ostalo Castel de Novo. I tako nešto i... Castel Novo. I to je to. I ostao onaj glavni dio, onaj dvorac na vodi. Ja, Griniče, se čuje uopće, treba stavimo na mikro. Čuje. Ja, Griniče, idemo iz Napulja, idemo za Rim. Sada je neki lagani doček u McDonald'su. To nije standard, ali danas je izuzetak. Bićemo u centru Rima, to znam, a ostalo ne znam, osjeća se par kiša. Ajde, sad će stane. Dobro je vrijeme, da sam sinoć ne bilo predobro. Vodali smo se, prešli smo 7 km, 8. Više je 7. Obišli smo sve, Napulje, Lužnica, predobar grad, predobar. Ovo bi se moglo doći. Davno. Eto pa se javimo danas. Skoro smo tu doći vidjeti dalje u Italije. Sad ćemo obići neke od znamenitosti više puta. Obići ćemo španske stepenice, Fontanu Trevi. Evo nas kod španskih stepenica, tu sam nekad plesao valcer i pokušao da prodamo ružu kad je bio Izo i Samet.
Namočit ćemo se mi, Hoće to? Dragi Nenče, u Vatikanu smo trenutno, čekamo papu da izađe, znači za misu, da ga snimimo. Mi smo, kako se zove, mi smo došli ovdje, prenijeli smo, mi smo došli. On je rekao, ok, znam, samo još par. Sad ja samo nešto završim, imam neku fazu da pređem iglicama i eto me. Nije neki nju. Da pogodjetio. Znači, evo nas u posjeti Vatikanu. Posle toga idemo u Peruđu. Ovo je fascinantno. Centar svijeta. Bukvalno. Pravimo za... Šta pravimo za ručak? Sve živo, znači riža, supa, salata, meso, jedno. Šta još imamo? Kovasce, hamburgere. Dragi Nenče. Naravno, puno usta čekaš o mene. Evo, napravili smo ručak. Golovski. Kraljevski. Salata najbolja. Nije salata, što je sami. Uvijek da je meso živa, ali... Nešto to pred kamerom. To će vidjeti. Moja te prati mene sječe. Opet ja. Imate riječ. Evo vjerujem. Dragi Nenče, Peruđi se. To je to što nam kažem, spavamo u dvorcu. Nismo do sad ništa vidjeli, osim smo popili kafu. Sad idemo jest. Kažem nešto, pošto je ovo pokrenem birja, tražimo lokalno, oni su poznati po tartufima i svinjetini. I sad tražimo neke njihove specialitete. Aj vidit ćemo, nešto ćemo skopati. Poi quando ho fatto l'uno, siccome oggi ho preso un po' di porchetta, però Dragi Nenče, evo nas posle finog odmora u dvorcu Peruđi. Uz zvona i duhove i svašta. Da. Našli smo nekako lokalno mjesto gdje piju kafu. Kafa je sam smjela. Dragi, moram dočekati pobjeda, kakav, znači... To je sklonam danas. Pa to Rimina. Ja sam mislio danas i otići do San Marina. Možemo otići do staze da vidimo kakva je staza, pa onda još da se kopira i... Može? Pa na treninge da vidimo, ja. Vidit ćemo treninge u 20 dana. Eto toliko, dragi, neće pa se...
dnevniče na ulazu u Ruta Pela Gold. Ulazimo unutra. Gold? Ja, Gold. Evo idemo dalje, prolazimo. I evo nas ljudi, kako je. Arena! Gdje? Ono vozač tamo. Dragi dnevnici, evo nas na Spring utrci, čekamo početak. Opklade su bačene. Da li će Banjaja završiti prvih 10 ili neće? Nešto prvi 5 hoće. Prvi 5? Ajmo po piće da neće. Pa ćemo vidjeti. Ali ovo je samo onaj što... Sono tribuna centrale e vado! Daj sam. Evo samo. Daj reci. Šta govorim? Ti si sad u kadru. Aha, ovo je za... Stani vode, ne mogu da se stavljati za mjesto. Ne znam o čemu smo još pričali. Pa ne znam. 18. ti je rođendan. Tvoj ljubljeni tata te je doveo na... Pa moj, znači, dragi otac se je doveo na najbolji do sad start na koji sam. Dobro. Spielberg je bio na vrhu, a ovo je sad najbolji. Sad znači idemo tradicionalno sjedanje, ne miksera. To se radi sve dok se ne kupi. Kad kupi onda će ga dovoditi ovdje. Onda ćemo, ako bude iduća posjeta Misanu je sa e-mikserom.